Auscultación de latidos cardíacos fetales con estetoscopio de Pinar. Mantener a la paciente en decúbito dorsal con abdomen descubierto. Dividir al abdomen en 4 cuadrantes imaginarios, trazando líneas, una vertical y otra horizontal, que se crucen perpendicularmente en el ombligo. Apoyar la campana del estetoscopio de Pinar en el cuadrante que corresponda al foco máximo de auscultación. Colocar el pabellón de la oreja sobre el extremo opuesto del estetoscopio. Auscultar los latidos fetales en 1 minuto. Controlar el pulso a la madre durante el procedimiento. Realizar las anotaciones correspondientes.